nüüd ma hakkan enda hommikurutiini tegema. Selline on siis lõptulemus. Kätte on jõudnud mini haul. Need siin on minu asjad, need siin on ainult asjad. Seega suur aitäh kõigile, kes mulle midagi saatsid. Ma olen omadega jõudnud autokinna. Ja ma tutvustan teile enda tänast juuksurit Karolini. Ja ma olen tulemusega nii rahul. Hüppan korraks siia vahele, et teile teada anda, et ma otsustasin suveks luua kindla üleslaadimisgraafiku, mis tähendab, et igal reedel kell 10 hommikul tuleb uus video 3 kuud järjest. Ehk pangend valmis, pangendale meelde tuletused ning nautige videot. Hommik, kell on 9.20 ja ma tegelikult ärkasin täna 6.45, sest mul oli kell 8 tennis asendustrein õues. Mängisin mega ilus, ilm oli ülisoe, ehk tuleb väga hea päev ilma poolest ning ma käisin just pesus ära ja nüüd ma hakkan enda hommikurutiini tegema ja mõtlesin, et ma näitan teile, sest ma tean, et paljud inimesed on soovinud seda näha, kuna mul on kommentaaridesse jäetud neid requeste. Võtan siit siis enda peavaru, et juuksud näost ära hoida ja kasutan enda uut näohooldustoodete minikülmkappi, mis ma siis ainult sünnipäevaks sain. Võtame kõik välja, mida mul siis vaja läheb. Nii, panen kõigepealt siis peavaru, et juuksud saad täiesti ära ja mul on nagu juba veega ära pestud ja ambad on ka pestud. Ja siis ma võtan vatipadja peale seda lumene sügav puhastavad toonikud ja käin näo sellega üle, sest see tasakaalustab seda naha pH taset, sest kui ma veega ära pesin, siis vesi kuivatas nahka ja nüüd ma nii-öelda taastan selle niiskusastme. Ning siis ma panen silma alla seda Skin Academy Zero 100% naturaalset silmakreemi ja kuna ta on mul seal näokülmikus, on seda mõnus jahe. Ja siia silma välisnurkaga. Ja põhjus, miks ma seda enne trenni teinud, on sellepärast, et ma higistan seal tennises nii palju, et eriti sellise päikseli silmaga, et ma läks lihtsalt kogu selle kreemi maha higistan, et mul ei olnud mõtet nagu raisata seda, kuna ma nüüd pärast trenni nagu nii pesan uuesti. Siis enda T-tsooni ja sinna, kus mul kõige rohkem punne tekib ja kõige rasusem nahk on, siis seal ma kasutan Acnesis Young Facial Gel Cream. Ta on praegu mul veits tükki läinud, ma ei saa aru, kas see on sellest, et ma seda seal külmikus hoian või ta lihtsalt hakkab vanaks jääma. Ja ma panen seda otsa, et ta ninale ja siia lõuale. Ja ülejäänud näole, lihtsalt niisutamiseks ma panen siis see Sterma C-vit niisutavad kreemi. Ta on üli mõnusa nagu tekstuuriga või kuidagi jätab näol hästi värske tunde, mulle väga meeldib, see lõhn on ka hea ja seda ma panen siis kaelale ka. Ja lõpetseks oleks peaaegu unustan, panen seda Maxi Lash Ripsme seerumit. Ja deodorandina ma kasutan seda naturaalset deo paste oma, see on piparmündi lõhnaga ja see on mul lemmik. Sees näeb siis selline välja, aga ma panen selle pärast, kui ma olen juba riidesse pand, sest ta veits määrib, ehk kui ma bluusi üle pea tõmban ja mul on enne pandud, siis tavaliselt bluus läheb veits mustaks, ehk ma panen seda hiljem. Aga täiega soovitan, kui te otsite mingit naturaalset deodoranti, sellepärast, et ma katsetasin ka seda Sarah's Day oma, aga mul tekis sellega allergiline reaktsioon, on teksid nagu mingid väiksed punnid, ehk ma ei saanud seda edas kasutada, aga muidu ma olin ka sellega oli rahul, et ta püsis hästi peal pikalt täpselt nagu see ja lõhnas hästi. Ja minu hommikurutiini lõpetab siis huule palsam, mulle meeldib see Kiilsi oma, ta on üli mõnus huulta peal ja jätab siukse kerge sädalusega. Aga igatahes nüüd ma hakkan siis meiki tegema ja kui te tahate minu meikirutiini näha, siis kindlasti tšekake eelmis vlogi, sest ma just jagasin seal. Sain meigiga valmis ning nüüd ma mõtlesin, et ma teen endale vahe snäki, sest kell on mingi 11 ja ma sõin 3,5 tundi tagasi, ehk mingi 7:30 ja ma lähen lõunat sööma alles mingi 12:30. Ehk vahe snäkiks ma teen smoothie kausi. Kasutan ühte mega valmis banaani, aga ma teen selle pooleks. Ehk pool läheb sisse ülend, pool panen pärast kausi peale. Siis külmutatud maasikaid. Ja siis mul on natuke külmutatud astelpajusid ka, mis ma panen ära. Ja siis ma panen värsket õunamahla, meie enda pressitud, sellepärast on teises pudelis. Vedeliku peaks suht natuke panema, et ta jääks juba paks ja kreemine. Siis natuke keefirit. Muidu paneks laimi ka, aga mul hetkel ei ole. Ja siis ma pean panema enda tervise pulvreid. Boost Yourself is a balance superfoodi. Siis toidu lisandina odra orase pulver. Seda panen pool supilusikatäit herneproteiini pulbrit. Läheb 2 supilusikatäit. Ja siis blendertame. Läks mul ikkagi liiga vedelaks. Kes aastelpaju veits aitab maitsega kaasa. Ma panen mõned maasikad veel, et ta läheks näiteks paksemaks. Ja blendeldan veel. Ja
siis ma leidsin kaubamäest sellised kookoskausid, mida ma kasutan. Selline on siis lõptulemus. Ma lisasin siia banaani ja hästi palju kookoshelbeid ja chia seemneid, sest mulle meeldib nii. Ja ma mõtlesin, et ma tulen nüüd rõdule, sest me saime siia siukse mõnusa tooli. Jõuas on üli ilus ilme, ehk ma arvan, ma istun nüüd siia. No nii, ma võtsin enda bambuslusika ja maitseme. Ma täiega meeldib smoothi kausisse asju panna, sest siis sul on nagu mõnus tekstuur, mida närida ja see teeb minust selle nii heaks. Ma söön enda smoothi kausi siin nüüd ära ja siis ma hakkan lugema raamatut, mille ma just eile raamatukogust sain. Ma ei ole veel jõudnud alustada, kuid see on ühe mu lemmikautori. Ruth Ware, minust ma olen seda varem ka maininud, see on viimane raamat, mis mul veel lugemata on. Tema kirjutatud raamatutest vist on viies, kui ma õigesti mäletan. Ma olen obsessed, on krimikirjanik ning ma vaatsin, et ta tuleb selle aasta lõpus sügisel uus raamat välja ja mul on vaja seda mõjuvaralda. Selle raamat originaalnimetus on siis The Lying Game ja ma muidu eelistan lugeda ingliskeeles, kui kirjanik on selle ingliskeeles kirjutanud, siis see on originaalkeel ja siis see on minust parem, aga ainuke ingliskeelne versioon oli Tartus, seega ma pean lõppima eestikeelsega. Eestikeeles on siis valetamise mäng. Neri sõpra, üks lubadus, kuid keegi ei räägi tõde. Tün, tün, tün. Ja tästi tundub mega huvitav ja ma ei arvata. Ehk ma nüüd siis naudin siin oma hommikupoolikud. Kätte on jõudnud mini hall, sest et ma sattusin saaresse. Need siin on minu asjad, need siin on aindu asjad, seega mõtlesin, et ma näitan teile ka meeste asju. Aga alustame siis naiste asjadega. Tegelikult ei olnud plaaninud üldse shoppama minna, aga kuna ma ootsin enda sõbrannat Viru keskus pool tundis, mul ei olnud midagi muud teha, et ma läksin saaresse sisse. Ja nagu ikka, mulle torkas paaresse silma, aga õnneks enamus olid reaalselt alla hinnatud. Ning need on suhteliselt suvised kevadised asjad, mida ma nagu nii otsisingi, tahtsin teha ka neone ja sukast värvikaid aksessuaare. Seega, kui keegi neid otsib, siis minu arust seal oli päris kuule asju. Seega hakkame pihta. Alustuseks ongi siis kohe see top, mis mul juba seljas on, sest mulle meeldis see nii väga. See on selline crop top, ma kannan seda lõiget kõige rohkem ja minu arust see toon toob mu silmad ka esile, sest mu silmad on suht sama värvi. Ja siis maksis 3,95. Järgmisena on selline neonroheline kleit. Ta on täis pikkuses, nagu täitsa maani. Ees selline ja siin on see korsett, mis sa tõmbad ümber. Ma kahjuks ei viitsi praegu Ryan Halli teha, sest ma pean kohe edasi liikuma, mul ei ole väga aega, aga igates. Ja selline see näeb välja, ta on nii ilust, ta matchib mu nende tossudega, mis ma endale sünnipäevaks ostsin need neonipumad. 17,99 oli see kleid. Siis järgmisena selline ülinuinu kärtsroosa crop top T-särk. Mulle täiega meeldib see värv, see on nagu selline barbi roosa. Ja see oli 4,95 reaalselt ja neil väga mitmetel toodetel on kirjas vähemalt 95% on ekoloogiliselt kasutatud puuvil, mis on minust Saara kohta suht suur areng. Järgmisena sellised teksad, need on nagu mustad, aga need washout värv, ehk ta nagu väga hele, kuna ma mõtlesin, et ma ise kannan hästi palju enda valgeid teksasid, nagu liiga palju, seega ma mõtlesin, et sellised teised heledad võibolla aitaks mul seda asendada. See on maam fit, sellised ülevalt hästi ümber, muidu on otse lõikega veits rebitud, mis mulle täiega meeldib. Need olid siis 39,95, et see oli originaalhind, et see ei olnud alla hinnatud. Järgmisena selline ülinõinu taaskord crop top, mul lemmik, need lähevad kõigega, minu arust see sobib mu keha ehitusele kõige paremini. Ja baby sinine, mis on ka veitsuk planeetviki toon, see oli 7,95. Crop top oli täiega paljudes erinevates toonides. Siis järgmine sarnase lõikega roheline ja valgega ruuduline, et mega nõinukas täpselt samamoodi istub mul väga hästi seljas mingi seelikuga suvel üli armas. See oli 9,95. Ja lõpetuseks selline mõnsa sviiter või kompsik, ta istub hästi ilusti ümber, kui kainukas on see ja need käevarukad on reaalselt mega ümber, nii et ma ei mahtunud oma kätt väga hästi liikutada, mis mind veits häirib, aga ma arvan, kui ma kanan, siis ma ei pane tähele, aga lihtsalt sellega tuleks arvestada. Ta on minust super suvine ja kevadine. Ja see oli alla hinnatud 9,99. Ja nüüd meest asjad juurdud, mis me siis Aindule leidsime. Kõigepealt selline valge polo särk, mulle meeldib, et siin on natuke tekstuur, et ta ei ole lihtsalt nagu tavaline materjal. Ja see oli alla hinnatud 9,99. Siis selline suvine T-särk, lihtsalt valge sinise triibuline, ranna ja mere vaibiga minu jaoks. Ning see oli 9,95. Siis sellised viisakad beige viigipüksid, suht õhukasest materjalist, et suveks väga mõnusad ja see toon on ka minu arust nii neutraal, et ta sobib peaaegu iga asjaga ja see oli ka täisinaga 39,95. Ja lõpetuseks veel üks suvine särk, aga see on kraega, ehk ta on viisakam kui näiteks minna õhtust sööma, sobiks hästi, aga samast on hästi õhuke ja hingab ning see oli 29,95. No, et see kallim, aga nagu näiteks see, kus nende
beige pükstega sobib super hästi. Või noh, tegelikult nad mõlemad bluusid nagu reaalselt nad pükstega sobib kõik. Et mega coolid asjad. Ja antku mulle kindlasti kommentaarides teada, kas teile üldse meeldis meest asju näha, sest kui ei meeldinud, siis ma seda edaspidi ei tee, aga lihtsalt mind ennast huvitab ja äkki on veel mõne kutik, kes mu blogi vaatamad, et neil siis ka natuke põnev vaadata. Uuendus, jõudsin ma pool koju tagasi ja ma enne ei jõudnud teile Outfit of the Day näidata, ehk paningi kohe need riided selga, et nüüd te näete neid päris elus, need on üli mugavad ja mõnusad ja mulle hullult meeldib see look ja vahepeal tuli mitu pakki mulle, seega mõtlesin teeme väikse PR pakkide avamise. Siin on mul kolm tükki ja siis need on tegelikult ühe koostöö raames ja selle sisu te näete minu Instagrami stoorides varsti, seega kindlasti soovitan followda seal. Nii, ma avasin pakid ära ja ma sain siis Hindilt sellise kalender märkmiku, et sa saad ise siia märkida mingid kuu tähtsamad asjad ja siis selline weekly planner, mis näeb üli fancy ja nagu minimalistlik välja ja siia saab siis enda nädalakava kirjutada, super cool, ma ise täega kasutan märkmiku, mul on siin reaalselt mingi terve kuhineid, seega see kulub kindlasti marjaks ära. Siis vitamin välil tulid uued joogid välja, mille disain on mega äge ja need on siis karboniseeritud suhkruvaba vitamiinidega rikastatud joogid. Intoku saatis mulle ka enda uusi jooke, mille disain on taaskord mega tuus, üli selline trendikas ja väga äge pastelne värvid on lahedad ning need on siis kanepi tõmmisega mulliveed eri maitsetega. Seega suur aitäh kõigile, kes mulle midagi saatsid ja ma pean nüüd pilatesesse jooksma! Ega jõudnud autokinna! Ma olen nii elevil, ma olen siin kordagi käinud ja kuna ma sain teada, et see lõpeb nüüd see nädal juba ära, seega mõtlesin, et peame kiirelt tulema ning ma olen nii elevil. Selline on siis meie vaade. Kuna me oleme suure autoga, siis meid pandi natuke tagumisse ritta, aga kuna me tulime nii vara, siis me oleme täpselt keskel, nii et super vaade, et film hakkab tegelikult 21.50 ja me tulime mingi 40 minutit varem kohale, seega meil on ülimõnsa, me saime vanemate suure auto, ehk siin on hea heli, me saame lasta istmed alla ning mul on igast snäkid asjad ka kaasas. Nii, ma näitan teile, mis ma siis kaasa võtsin. Number 1 on jääkohvi, mis ma võtsin kohvikust kaasa, sest ma olen mingi 8 tundi magand ja see film kestab keskööni ja mul oli täna 2 trenni. Seega ma olen mega väsinud, mul on aega, et lõunuinakut teha või noh, üritsin, aga ma ei jäänud magama, seega kohvi tiis. Siis ma võtsin igas juhuks elevaatrast siirupit kaasa. Mis selle kaasa võtsin? See alguses tundus veits liiga mõru, aga kuna see kohv oli täis, ma ei saa normaalt segada, võtsin igas juhuks kaasa, ma saan magusta. Siis ma võtsin maasikaid, aga kuna need olid suht koledad, siis ma juba puhastasin kodus ka ära mingid plekilised kohad. Need on mu lemmik krõpsud ja need on 50% vähem rasvu, aga on peikt ja just see maitse rohelisega. See on mu cheat day, seega ma lubasin endale. Aindu võttis mu lemmik popkorni, aga mulle meeldib see soolaga. Ta võttis täna mingi maitse rohelisega, mida ma ei ole maitsnud. Siis veepudel hüdreerimiseks, sest et kohvi meeb kogu vedelika välja, siis mul on vaja see tagasi saada. Ja siis ma võtsin tekiga kaasa, et mul oleks mega cozy ning mul on jalas karvased sokid. Nii et kõik on väga mõnsa ja ma arvan, hakkame nüüd nautima poole tõni pärast, kus üks hetk algab. Ja ma arvan, filmi ajal ma ei saa teile midagi filmida, sest et tavaliselt öeldakse, et ei tohi filmida, see on nagu autoriõigused. Seega see on minu pool tänaseks kõik. Ja jätkame homme, kui ma lähen juuksed värja! Tšauki! Kätte on jõudnud päev, kus ma olen lõpuks ometi jälle juuksuritoolis. Seekord ma olen täiesti uues salongis sinna Arsenalis. Seega ma olen täiega elevil ja siin te siis näete, millised mu juuksed on enne. Need on ikka veel üllatavalt nagu ilusad ja ühtlased ja roosad. Ma arvan, mul on vist 2 kuud möödas. Seega see värv püsis mega hästi. Aga nüüd me üritame umbes sellist maasiku roosat saavutada nagu mu need küüned on. Seega ma ei juu ära tata! Ja ma tutvustan teile enda tänast juuksurit Karolini, kellel on juba nii ägedad roosad juuksed, ta katsetas mu neid värve.
seega midagi sarnast me hakkame mulle tegema. Ja kas sa tahad korra seletada, kuidas see protsessis toimub või mis me täpselt nagu tegema peame? Jaa, kõigepealt me peame selle üldsegi heledamaks saama, sellepärast, et kui me paneme siia roosa peale, siis ta jääbki rose gold, kuna oma kollane põhi on all. Ma pean selle saama kõigepealt valgeks. Ja siis me hakkame katsetama alles roosasid, sest ma panin siia vaata ühte heledamat. No see jääb liiga hele. Ja siia panin ma mitut erinevat kokku, nii et ma olen nädal aega katsetanud ja ma arvan, et siit tuleb midagi lahedat. Nii suur nagu ettevalmistus. No muidugi, sellepärast, et heledad roosad on kõige keerulisemad. Jaa, on. Sest et nad kuluvad juttu maha. Ma aga nagu teised pastelsed toonid. No ongi, pastelsed ongi rasked, sest et nad kuluvad kohe maha, aga klient ju tahab minna niimoodi, et tal on nagu kõik on nagu olemas ja siis on nagu hea ja sellepärast peabki natukene katsetama. Kas sa teed mul nagu blondiks või valgeks? Üritaks võimalikult valgeks saada ikkagi selle, sest et noh, see on juba päris nunnukas. Saaks midagi sinna kanti saada, sest kui ta ikkagi jääb blond, siis ta on kollane ju. Ja kollase peale läheb ta ju oransikas, punane. Mul ei ole kunagi valged juuksed olnud, seega nagu... Saab veel olema ka põnev, et meil on siin terve päev võetud vabaks ja... Mingi 5 tundi vist oled arvestanud. Vaatame seda asja, jah. Ma ei tea, mis mu jalgadest õhtuks alles jääb. Ma arvan, vahepeal püssi tõustada. Ära muretse, vahepeal saan natukene jalutada ka. No ta vaja, hakkame pihta. Hakkame pihta. Ja ma olen tulemusega nii rahul, nagu reaalselt vaadake seda uskumatu. See võttis küll kokku 7,5 tundi, mis on minu isiklik rekord, sest siia maani ma olin ainult 3 tundi juuksurisalongis olnud ning ütleme nii, et lõpus ma ei tunnud enam oma tagumikku, aga see oli täiega tulemust väärt. Ta vist värvis lõpuks kokku mingi 4 korda, vist kus toonitamist asjadega, aga mu juuksed on nii paksud ja terved, tunduvad ikka veel ja nagu hästi pehmed ja mõnusad sellepärast, et ta pani mulle kaitsegi hiene igat värvimist ja tegi veel Olaplexi hoolduse, seega reaalselt mul on nii mõnus olla, ma ei tunne üldse, et mul mingi juuksed kohe välja kukuks. Seega reaalselt Karalin on super, kui teil on vähegi mingi ekstra soengu või värvisoov, siis tema on see chick Eestis, kes suudab selle ära teostuda. Kindlasti tšekake teda instas, panen linkiga alla. Ja ma mainisin enne, et ma tahtsin pastelsed soengult ja võibolla te mõtlete, et miks see nii intensiivne on. Ja sellepärast, et kui te oleks kohe pastelsed teinud, siis sellised kuluks kohe ära ja sellepärast ongi praegu palju intensiivsem, siis ta hakkab vaikselt kuluma ja läheb pastelseks. Ja ka seni kaua ma rokin seda lillakas roosat ja see on nii äge. Ning ma olen super rahul. Andke kommentaarides teada, kuidas teile see värv meeldib ning andke ka teada, kas te tahaksite minu õhturutiini näha. Ning kindlasti saake pöidlad püsti, kui teile meeldis see video ning näeme juba varsti järgmises. Tšauki!